Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabahul khair anak-anak ustadzah semuanya. Baik, ananda semuanya. Hari ini ustadzah akan menyampaikan materi untuk kalian muatan pelajaran IPA. Materi yang akan ustadzah sampaikan yaitu perkembangbiakan hewan. Ananda semuanya, perkembangbiakan pada hewan itu dibagi menjadi dua macam, yaitu perkembangbiakan hewan secara vegetatif dan perkembangbiakan hewan secara generatif. Nah, pada pembelajaran ini, kita hanya akan membahas materi tentang perkembangbiakan hewan secara generatif. Untuk perkembangbiakan hewan secara vegetatif, tidak termasuk dalam pembelajaran tema kali ini ya, Ananda semuanya. Sehingga, mari bersama-sama kita pelajari perkembangbiakan hewan secara generatif. Ananda semuanya, perkembangbiakan hewan secara generatif itu dibagi menjadi tiga macam. Yang pertama, ovipar, yang kedua, vivipar, dan yang ketiga, ovovivipar. Nah, sekarang mari kita bahas satu persatu mengenai jenis-jenis perkembangbiakan hewan secara generatif. Kita mulai pembahasannya dari perkembangbiakan hewan secara bertelur atau ovipar. Nah, kata ovipar atau bertelur ini berasal dari kata ovum. Ovum sendiri artinya telur. Nah, asal muasal telur hewan itu dari mana? Yuk kita pelajari. Jadi, misalnya ada hewan nih, ada hewan jantan dan ada hewan betina. Di dalam hewan jantan itu ada yang namanya sperma. Kemudian di dalam hewan betina itu ada yang namanya ovum. Nah, pada suatu ketika ovum dari hewan betina dan sperma dari hewan jantan itu akan bertemu. Nah, pertemuan antara ovum dan sperma ini membentuk yang namanya embrio. Selanjutnya, si embrio ini dilindungi oleh cangkang. Berarti wujudnya itu telur ya. Karena dilindungi cangkang sih. Nah, di dalam telur ini ternyata ada embrionya. Itu seperti itu. Embrio itu apa, Ustadzah? Embrio itu maksudnya calon anak hewan. Jadi kalau di manusia itu ibaratnya ya calon bayinya. Nah, ini berarti calon anak hewannya. Misalnya itu hewan ayam ya. Berarti ini di dalam telur ayamnya ini ada embrio ayam. Nah, embrio ayam ini nantinya dia akan ketika sudah menetas akan menjadi anak ayam. Itu seperti itu. Nah, tadi Ustadzah sudah bilang ya bahwa si embrionya ini ada di dalam telur. Telurnya ini berarti ada di dalam tubuhnya si induk ya, berarti si hewan betina. Itu seperti itu. Nah, selanjutnya induk hewan akan mengeluarkan telurnya. Si hewan betina pada waktu tertentu dia akan mengeluarkan telurnya. Dia akan bertelur. Selanjutnya, telur ini akan menetas menjadi hewan baru. Itu seperti itu. Jadi kayak misalnya ayam deh. Ada ayam jantan, ayam betina. Nah, kemudian terjadi pembuahan ya antara ayam jantan dan ayam betina ini, sehingga di dalam si ayam betina itu ada telurnya. Nah, suatu waktu
telurnya ini akan keluar dari induknya. Si induk betina ini akan bertelur. Nah, selanjutnya telur dari hewan betina itu akan menetas menjadi hewan baru. Pada hewan yang berkembang biak dengan cara ovipar atau bertelur, itu pembuahannya dapat terjadi melalui dua cara. Yang pertama, pembuahan internal, dan yang kedua, pembuahan eksternal. Maksudnya apa? Ya, jadi pembuahan internal itu pembuahannya terjadi di dalam tubuh hewan betina. Jadi misalnya kayak tadi, ada dua hewan, satu jantan, satu betina. Kemudian sperma dari hewan jantan bertemu dengan ovum dari hewan betina. Nah, sperma dan ovumnya ini ketemunya di saluran reproduksinya si hewan betina. Nah, karena pembuahannya itu terjadi di dalam tubuh hewan betina, maka pembuahannya ini disebut dengan pembuahan internal. Itu seperti itu. Nah, selanjutnya, apabila pembuahan eksternal itu pembuahannya terjadi di luar tubuh hewan betina. Nah, pembuahan eksternal ini itu biasanya kebanyakan terjadi pada hewan-hewan yang menghasilkan telurnya itu dalam jumlah yang banyak. Contohnya hewan-hewan seperti ikan dan katak. Bagaimana kok bisa terjadi ini pembuahan eksternal? Ya, misalnya ini katak tadi ya, katak atau ikan. Katak ini bertelur, ya. Sekali bertelur itu sangat banyak. Nah, kemudian telur-telurnya ini kan dia ada di air ya. Si kataknya ini bertelur di dalam air. Nah, jadi telur-telurnya ini ada banyak di air-airnya itu. Selanjutnya, katak jantan itu akan mengeluarkan sperma. Dan sperma dari katak jantan ini akan membuahi si sel telur. Nah, sehingga terjadilah pembuahan. Karena pembuahannya itu terjadi di luar ya, karena pembuahannya itu tidak terjadi di dalam tubuh si hewan betina, maka pembuahannya disebut dengan pembuahan eksternal. Itu seperti itu. Kalau tadi kan yang Usada contohkan itu pembuahannya ada di dalam tubuhnya si betina, sehingga disebut pembuahan internal. Nah, tetapi kalau pembuahannya itu di luar tubuh betina, maka pembuahannya disebut dengan pembuahan eksternal. Nah, sekarang apa saja ciri-ciri dari hewan ovipar atau hewan yang berkembang biak dengan cara bertelur? Ya, yang pertama ada tidak memiliki kelenjar mamae. Maksudnya apa? Ya, dia tidak memiliki kelenjar susu. Selanjutnya tidak memiliki daun telinga. Iya, tidak memiliki daun telinga. Kalau manusia punya ya, tahu ya daun telinga ya? Ya, seperti yang kita punya nih, ini daun telinganya. Nah, kalau di hewan-hewan ovipar itu mereka tidak memiliki daun telinga. Selanjutnya, ciri yang ketiga tidak menyusui anaknya. Iya, ini sudah jelas karena hewan ovipar itu tidak memiliki kelenjar mamae sehingga dia tidak menyusui anaknya ya. Itu sudah jelas. Sekarang, apa saja contoh-contoh hewan yang berkembang biak dengan cara ovipar? Banyak ya, hewan-hewan yang berkembang biaknya dengan cara bertelur. Itu sudah Ustazah sajikan beberapa contohnya. Ada ular, ular kobra, ada penyu ya. Kalian sering kan? Bukan sering, mungkin pernah melihat telur penyu. Kemudian kupu-kupu, kupu-kupu juga bertelur. Burung merpati. Ada ayam, ada angsa, ada komodo, ya itu bertelur ya. Masih banyak ya, ada bebek, terus apa lagi yang bertelur? Serangga ya, semut, itu bertelur, ikan, bertelur. Banyak ya. Ya,
Itu Ustazah sajikan beberapa contoh hewan yang berkembang biak dengan cara bertelur. Sekarang kita lanjutkan perkembangbiakan hewan dengan cara vivipar atau melahirkan. Ciri-ciri dari hewan yang berkembang biak dengan cara melahirkan yaitu yang pertama memiliki kelenjar mamae atau memiliki kelenjar air susu. Istilah lainnya disebut juga dengan hewan mamalia ya. Hewan mamalia ini sama aja berarti dengan hewan yang memiliki kelenjar mamae atau memiliki kelenjar air susu. Ciri selanjutnya induk melahirkan dan menyusui. Ya ini sudah jelas ya. Kelompok hewan vivipar berarti kelompok hewan melahirkan. Kemudian hewan-hewan tersebut juga bisa menyusui. Ya karena hewan-hewan vivipar itu memiliki kelenjar mamae. Selanjutnya memiliki daun telinga. Ya, kita bisa mengamati dari kelompok hewan mamalia atau kelompok hewan yang memiliki kelenjar mamae, itu kalau diamati bagian telinganya itu memiliki daun telinga. Jadi telinganya lebar-lebar ya. Kayak misalnya ya di sekitar kita hewan-hewan yang menyusui kan ada hewan kucing misalnya, terus sapi gitu ya. Itu kan dapat dilihat telinganya itu lebar-lebar. Selanjutnya yaitu memiliki rahim. Ya, karena hewan-hewan vivipar ini hewan yang dapat melahirkan, sudah pasti mereka memiliki rahim. Rahim itu apa? Rahim itu merupakan tempat untuk berkembangnya embrio. Jadi ibaratnya ketika hewan-hewan ini hamil, nah calon anaknya itu akan berkembang di dalam rahim hingga nanti sampai usianya cukup untuk dilahirkan, anak hewan ini baru dilahirkan. Nah, perkembangan dari anak hewan dari embrio sampai dengan menjadi anak hewan yang siap dilahirkan itu terjadi di rahim. Ciri selanjutnya dari hewan-hewan vivipar atau hewan-hewan yang melahirkan yaitu pada umumnya kulit tubuh memiliki rambut. Kulitnya itu berambut biasanya dan mengandung kelenjar seperti kelenjar keringat dan lemak. Ya, jadi mereka itu bisa keringetan ya kayak kita manusia. Itu bisa keringetan kemudian karena memiliki kelenjar lemak jadi bisa ada lemaknya ya. Kalau kita amati kan hewan-hewan yang mampu melahirkan, ada hewan-hewan yang badannya itu besar ya, berarti lemaknya banyak. Misalnya kayak gajah, kemudian kita bisa lihat kucing ya kan. Kucing ada yang gemuk, ada yang kurus. Nah, karena mereka itu punya kelenjar lemak, jadi ada nih hewan-hewan yang lemaknya banyak. Kemudian ada yang hewan-hewan yang lemaknya sedikit. Jadi kalau lemaknya banyak itu kan lemaknya itu menumpuk di tubuh mereka. Itu seperti itu. Ya, itu beberapa ciri-ciri dari hewan-hewan yang berkembang biak dengan cara vivipar atau melahirkan. Selanjutnya untuk contoh hewan yang berkembang biak dengan cara vivipar yaitu banyak sekali ya. Ada singa, gajah, tikus, kucing, kambing, paus, kelelawar. Banyak ya. Di sekitar kita itu misalnya ada sapi, ya, kerbau. Kemudian kalau misalnya kalian punya kelinci, ya, ada kelinci. Itu banyak sekali. Insya Allah paham ya, hewan-hewan yang berkembang biak dengan cara vivipar itu berarti berkembang biak dengan cara melahirkan. Selanjutnya, perkembangbiakan hewan secara ovovivipar atau hewan yang berkembang biak dengan cara bertelur dan melahirkan. Perkembangbiakan hewan dengan cara ovovivipar ini berarti perpaduan antara perkembangbiakan
ovipar atau bertelur dan perkembangbiakan dengan cara vivipar atau melahirkan. Maksudnya apa? Ya, jadi hewan-hewan yang berkembang biak dengan ovovivipar itu embrionya tumbuh dan berkembang di dalam telur yang berada di tubuh induknya. Ya. Jadi tahapan yang pertama itu embrionya itu ada di dalam telur ya. Embrionya ada di dalam telur induknya atau berada di dalam telur hewan betina. Selanjutnya, telur itu akan menetas di dalam tubuh induk. Nah, si embrio yang ada di dalam telur itu akan menetas di dalam tubuh si betina. Apabila di hewan-hewan yang berkembang biak dengan ovipar, itu kan embrionya tumbuh di dalam telur ya, embrionya ada di dalam telur si betina. Nah, namun pada waktu tertentu telur itu akan dikeluarkan ya oleh induknya, kayak misalnya ayam, kan nanti dia bertelur, terus bebek bertelur. Nah, nanti anak ayam itu akan ditetaskan di luar, seperti itu, ya kan? Nah, untuk hewan-hewan ovovivipar itu telurnya akan menetas di dalam tubuh induk. Jadi telurnya itu menetas di dalam hewan betina. Nah, kemudian anak hewan akan keluar dari tubuh induk. Jadi menetasnya itu di dalam tubuhnya induknya, di dalam tubuh induknya. Nah, sudah menetas nih di dalam tubuh, kemudian baru dikeluarkan. Nah, jadi ketika dikeluarkan dari tubuh induk itu bentuknya sudah anak hewan, itu seperti itu. Sehingga disebut ovovivipar karena bertelur dan melahirkan. Embrionya itu berkembang di dalam telur induk, ya, di dalam cangkang telur, di tubuh di tubuh induknya, tapi menetas di dalam tubuh induknya. Nah, sudah menetas di dalam, dikeluarkan. Nah, jadi ketika dikeluarkan dari tubuh induknya itu sudah berupa anak hewan. Selanjutnya, untuk ciri-ciri hewan ovovivipar itu tidak menyusui ya, kecuali platypus ya. Untuk hewan-hewan yang menyusui atau hewan mamalia, itu semuanya masuk ke dalam kelompok hewan vivipar atau melahirkan. Namun, ada pengecualian untuk hewan yang namanya platypus. Nah, hewan platypus ini dia perkembangbiakannya secara ovovivipar ya. Jadi, walaupun dia mamalia, tetapi ternyata dia menetaskan telur di dalam tubuhnya. Kemudian anaknya baru dilahirkan, wujudnya itu sudah platypus kecil ya, karena dia bertelur dan melahirkan, maka platypus itu masuknya ke kelompok ovovivipar, bukan ke kelompok vivipar. Selanjutnya, ciri-ciri yang lain itu hewan berdarah dingin. Hewan berdarah dingin itu maksudnya apa? Ya, hewan ini tidak terpengaruh oleh suhu lingkungan. Jadi kalau kayak supaya mudah itu, ini kita ya manusia ini kan hewan berdarah panas. Jadi tubuhnya itu suhunya terpengaruh oleh suhu lingkungan. Kalau di lingkungan kita nih suhunya dingin, kita kedinginan. Nah, kalau misalnya di sekitar kita, lingkungan kita itu suhunya sedang panas ya, kita akan keringetan. Itu namanya hewan berdarah panas ya, kayak manusia nih berdarah panas. Nah, kalau hewan berdarah dingin, itu dia tubuhnya tidak terpengaruh oleh suhu lingkungan. Jadi mau suhu di lingkungan itu panas, mau suhu di lingkungan dingin, itu dia suhu badan hewan-hewan tersebut itu tidak terpengaruh ya. Tuh ciri-cirinya. Ciri-ciri dari hewan ovovivipar itu mereka tidak menyusui kecuali platypus ya, dan
biasanya itu kelompok hewan-hewan yang berdarah dingin. Itu termasuk ke dalam kelompok ovovivipar. Contoh dari hewan ovovivipar itu ya dapat kalian amati ada ikan hiu, kemudian platypus, ya, kemudian ada salamander, ada anaconda. Nah, contoh lain itu ada kadal, kemudian ada beberapa jenis ular ya, itu ada ular sanca, ular piton, ular boa, ikan pari, ya. Kalau yang di depan itu ular kobra itu masuknya ke bertelur ya. Tapi ini ada beberapa ular lain, ular sanca, ular piton, ular boa itu masuknya ke dalam kelompok ovovivipar. Jadi mereka memang ada bertelurnya, tetapi telurnya ditetaskan di dalam tubuh. Selanjutnya telurnya itu sudah menetas, dikeluarkan dari tubuh hewan itu. Nah, keluarnya itu bentuknya sudah anak hewan. Itu sudah menyerupai induknya. Jadi bukan berwujud telur lagi. Ketika keluar itu wujudnya sudah berupa anak hewan. Ya, Anda semuanya itu perkembangbiakan secara ovovivipar. Ya, Ananda semuanya, sekian pembelajaran IPA hari ini dari Ustadzah. Untuk materi IPA di pelajaran kali ini tidak ada tugas. Silakan kalian baca-baca lagi di modul supaya lebih paham. Dan pembelajaran dari Ustadzah mohon agar disimak dengan sebaik-baiknya. Semoga pembelajaran hari ini dapat membawa manfaat untuk kalian semua. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.